Буряад Уласай Толгойлогшо Алексей Цыденов «Хэб хаб» гэһэн зохёохы һалбаринуудай олониитын түбтэ уласай зохёохы үйлэдбэринүүдэй һалбариин түлөөлэгшэдтэй, дизайнернүүд, уран зураашад, IT мэргэжэлтэд, медиамейкернүүд, найруулагшад болон продюсернүүдтэй уулзаба. Креативная экономика, креативная индустрия для нас — это направление, которое мы видим, где у нас в республике творческие люди могут самореализовываться, ну и, безусловно, зарабатывать. Вот. И для этого мы там стараемся сделать всё, чтобы поддержать. Мүн лэ Толгойлогшо хэдэн шухала һонинуудаар хубаалдахадаа, ерэхэ зун Улаан-Үдэдэ 7400 метр талмайтай зохёохы үйлэдбэринүүдэй түбэй нээлтэ үнгэрхэ, соёлой талаар улас хоорондын «Алтаргана» ехэ наадан, «Балет на Байкале», «Нүүдэлшэдэй аялга» дуун фестивальнууд, «Амтатай» гэһэн гастрофестиваль гэхэ мэтэ ехэ хэмжээнэй ябуулганууд тухай хөөрэбэ. Мүнөө эндэ олон хүнүүд байна даа, олон юумэ хэнэ. Гараараа гү, продюсер гү, кино снималдаг, фестиваль хэрэглэдэг хүнүүд даа. Тиигээд лэ эдээнтэй уулзаад, саашань эдэ хүнүүд манда ерэжэ, манда хамһалсаха гү, или бидэ ошоод, заказ хэхэбди, манда иимэ, иимэ хээд үгыт даа гэжэ. Тиигээд лэ иигээд танилсажа, саашань хадаа хамтаа нэгэ ажал ябуулха, ну, болохо гэжэ ойлгоноб. Уулзалгада хабаадагшад янзын түсэлнүүдые дурадхажа, продюсерскэ эрдэм мэдэсэ, дүршэл хүгжөөхэ, IT бүлгэмүүдые дэмжэхэ, кино бүтээхэ арга боломжонууд болон бусад асуудалнуудые табяа. Ехэ һонин байна. Асуудалнууд ехэ хэрэгтэй, шухала асуудалнууд, минии һанахада. Тиигээд мүнөө эндэ би олон юумэ мэдэжэ байнаб, хайшан гээд манай глава, правительство юу хэжэ байнаб минии түлөө гэхэ юм гү даа. Би баһа креативный индустриин гэшүүн болоно гээшэб. Тиихэдэ ехэ һонин. Үшөө нэгэ шухала һонин гэхэдэ, майн 21-һээ 23 болотор Буряадай ниислэлдэ «Создано на Дальнем Востоке» гэһэн зохёохы үйлэдбэринүүдэй улас хоорондын хуралдаан үнгэрхэ. Тэрэ 20 шахуу можо нютагуудай түлөөлэгшэдые, сэгнэн шэнжэгшэдые ба хүрэнгэжүүлэгшэдые нэгэдүүлхэ байна. Программадань албан ажалай уулзалганууд, хэлсээнүүд, түсэлнүүдтэй танилсалганууд, мастер-классууд ба хотын бусад ехэ хэмжээнэй үйлэ хэрэгүүд оролсоно. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.